Chokgwi ri rwbaigwna o balting thaisa. Hwnkhe mairung chogwi rwgwna, mairungo yong kwbangma, obo yong khibinani, obo nokni mairung si, semani mairung. O yong kwbangma no chogwi rwbai tei se. Omo hai tamni yong budul budul hai tongkha, bisingo yong tongkha na bini. Chogwi ri rwbaigwna o balting thaisa. Chogwi paibai tabuk hwnkha khe nok kisa huirwgwna, nok huijak balok sukha, abse satung. Satung thasingo tung tongma se ta khe satung kwrwi wng thangkha. Sari kaham tak hwnkha khe lama kisa ongkhorlaimani yang yang buini nok tangma bwkhak rogo. Hani berai twi hinwi sarik sal thanda hwnkhe ba kisa ongkhorlaimani. Bo bai kwnwi no. Ma bo wansa da na thuruksa da oro rogo khe. Wansa wngkha na. Mani durpoi, durpai da tam kha mo bo. Saimanliya obono tam sing kha mang pok thangkha. Je mannai rok sadi comment no. Durpai buphang da han. Hwnkhe wansa rokni nok rok se wngkha na. Omoro. Yang le wansa bisi hwnkhe. Minu, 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 minu. Khar thangkha kirijak. Yang khe itsoring lama. Obo chini nokni ungkulukni phai, tei kisa phai la ungkuluk. Obo hacham kisa lama mura. Simalwng da na mondir da? Simalwng sing na na mondir hai tongo simalwng. Jakliya tar bwthai mun tong kisa munna naibai khai. Obo joto jaga paijak bai wngbai na. Lama hacham kisa himmani lenggi ma thangkha. Kolomtwi kogwi ma thangkha. Lama itsoring na kisa obo mura jaga hwnkhe ba chini nok ungkulukni obo mura jaga. Obo tini waisa phano yang rogo phaijak koni phainai phaimani. Pura joto nok tanglaijak mama. Bangmani. Anko bwthai torya khule. Bwthakliya ta aswk bo barma se kwbangma bwthai sok paikha. Nogo sok pai taisa yang o khali ma to thanglaina naikha taisa. Ah jaga thang se belai kibai khe je chwngno sai man rwgwi kogwi nai rwgwi tabuk hwnkha khe nogo habwi bono twlangna nai tongo taisa. Ma ongkhor sinai pho belai kicham pla. Khajang jao khna bole. Isi tei ukha. Tam nai bo ah jaga o. Belai khe lachiya khi tongo kha ani bwskango. Direct camera bwskang phai khi phaio. Kokha. Kokha belai khe taisa. Hatas ang aswk tongma gana se khi kwlwng mwnam khlai. Ayang tei kaisa swi tong, belai khe no nahar tongo asugwi. Hello, ringjak twi male phai tiro ani gana o. Ei, ei. Oh. Nwng biyang ni bo jaga ni na. Kwchak londa kotorma kaham ma saboni jani. Hey. Ador khaijaknai ador. Tamsa naisaka nokha saka o ador khaijakmale. Tamni tongthokjagwi ha o gerogwi tongkha iko. Tongthokjak tongkha gerok merok khlai. Khajagwi mang tongo obo khe. Hachingo khlai khajak khajagwi. Tabuk khe chwng nogo haplai sinai. Bere riti hai khe bono tai yakung suru sinai. Ba, naithok tongkha le. Bwkhanai. Sabono jani se nukthok tong tong si bini tei bwkhanai khai mwchangya srangya. Oro da nang da dance phunuk tong. Ha? Ha? Mwchang sukha haile. Mwchang sukha. Mwchang sukha. Mai chai pai sat saka himna phaimani kisa. Khum naithotok khe bar tongkha bubar. Bini colour se naithok. Pink colour hai ko, pink phano abo kisa tamni pink red colour hai tong. Ani phantok kaimani ko thai tongbai kha. kwbangma. O berma bwtwi hwnkhe thoksugo bo kiting jat busu gwnang. Oro kaisa hwnkhe yango tongo, oro bo tongo eko. Masa sukha obo je thaidrop ni. Oro rogo tongo. Hwnkhe oro hwnkhe thaisa kwra narwkna hinwi tonmani kumun nungkha. Oro hwnkha hwnkhe kosomjak kolok kolok ek loge tinta twksa kajak. Puila bo haino kwbangma thaisukha phangsano.